You could try turn off the sun, I'm still gonna shine away, yeah, and tell everyone we're having some fun today. We can go wherever you wanna and do whatever you like. Let's just have a real good time. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. I just wanna spread love and peace and all of my happiness, yeah, to everyone that I meet, 'cause I'm feeling spectacular. I love it when we love one another. Give thanks every day for this life, living with a smile on my face. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Spread peace on the earth, cherish the love that is around us. Spread peace on the earth, treasure the love that is around us. Always be kind, always remind one another. Peace on the earth every day. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum. Secara ringkas, bagaimana cara untuk memaafkan seseorang jika kita memilih untuk melakukannya? Kadang-kadang suatu kejahatan atau kesalahan yang telah dilakukan oleh orang lain menyebabkan hati kita terguis dan sukar untuk kita memaafkannya. Tetapi indahnya agama Islam adalah apabila kita tak diwajibkan untuk memaafkannya. Saya ulangi, tak wajib kita memaafkannya. Kita boleh menahan dendam hingga ke hari akhirat dan menuntut keadilan di mahkamah Allah. Ya Allah, dia ini telah melakukan kejahatan, kesalahan ke atas aku mahukan balasan pada apa yang telah dia lakukan. Ini dibenarkan, halal, dan jika seseorang memilih untuk melakukannya, maka dia tak perlu rasa salah. Tapi itu bukanlah pilihan yang terbaik. Pilihan terbaik adalah dengan mempunyai hati yang bersih dan sudi memaafkan. Persoalannya adalah bagaimana ia dapat dilakukan. Secara ringkas, ada dua perkara. Yang pertama, secara psikologi, dan kedua, keagamaan. Secara psikologinya, ketahuilah, apabila kita berdendam, bermusuhan dan rasa benci dalam hati itu, sebenarnya sama ada kita suka atau tak, kita telah mengakui orang itu ada kuasa ke atas kita, dan kita masih menderita kerana kesedihan dan trauma yang telah dilakukan oleh orang tersebut. Untuk menjadi insan yang lebih baik, lupakan orang itu. Untuk hati itu sembuh, lepaskanlah perasaan marah dan dendam. Kita mesti menyucikan hati ini demi diri kita sendiri, bukan untuk orang lain. Do it for your own sake. Bahkan secara psikologinya, memaafkan itu dapat menyembuhkan. Forgive and you shall heal. Seorang ulama berkata, seseorang yang merasa marah terhadap orang lain yang telah melakukan kesalahan dan ingin membalas dendam pada orang itu, sebenarnya dia umpama sedang memegang arang batu yang membakar dan ingin mencampakkan kepada orang itu. Tetapi dia tak pernah mencampakkannya. Dia tetap memegang arang batu itu dan ia terbakar di tangannya, dan tak sedikit pun menjejaskan orang tersebut. Ini adalah benar bila kita dalam penuh kemarahan terhadap orang lain, penuh dendam dan kebencian. Siapakah yang sebenarnya masih terluka? Diri kita sendiri, bukannya orang lain. Kitalah yang tak dapat tidur kerana memikirkan orang itu. Kitalah yang tak menikmati kehidupan kerana orang itu.
Inilah keindahan agama kita, Islam. Maafkan dan kita akan menjadi lebih baik. Maafkan dan kita akan menjadi lebih baik di antara keduanya. Maafkan dan hati ini akan menjadi lebih sempurna. Sedarlah, wahai saudara muslimku, apabila kita memaafkan orang lain, Allah berjanji akan memaafkan kita. Apabila kita memaafkan, kita akan menjadi juara di dunia ini dan paling penting di akhirat sana. Ada satu hadis meriwayatkan dari Muslim dan Ahmad. Seorang sahabat telah masuk ke dalam masjid dan Rasulullah SAW bersabda, lelaki itu akan masuk syurga, lelaki itu akan masuk syurga. Para sahabat tidak mengenalinya. Dia bukanlah dari kalangan sahabat yang terkenal. Abdullah bin Amr al-As membuat keputusan untuk mengetahui kisahnya. Selama 3 hari Amr tinggal bersamanya, kemudian berkata, aku telah tinggal bersamamu selama 3 hari dan aku tak lihat kamu melakukan apa-apa yang istimewa yang tak kami lakukan. Tapi Rasulullah mengatakan kamu akan masuk ke dalam syurga. Apakah yang istimewa tentang kamu? Kami melakukan segalanya, solat, zakat. Apa yang kau lakukan yang tak aku lakukan? Aku ingin tahu. Maka sahabat itu berkata, apa yang dapat aku fikirkan adalah setiap malam sebelum tidur, aku bersihkan hatiku dan memaafkan semua orang. Aku tidak berdendam dan memendam apa-apa permusuhan. Setiap malam apabila aku mau tidur, aku akan pastikan tidak ada kemarahan dalam diriku terhadap saudara muslim yang lain. Jika ada amalan tambahan, maka inilah dia. Abdullah bin Amr al-As berkata, inilah sebabnya kenapa Rasulullah mengatakan kau adalah ahli syurga, wahai saudara muslimku. Punyailah hati yang bersih di antara muslim yang lain. Cubalah memaafkan dan berubah ke arah yang lebih baik. Lakukanlah demi kewarasan akalmu dan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila nur melimpah di hati manusia itu bangun dari alam kegelapan, ibarat mata yang berseri